Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini saya akan bincangkan sedikit konsep dan juga equation yang ada dalam subtopik 13.2 Kinetic Theory of Gases. Jadi dalam subtopik yang sebelum ini kita dah bincangkan equation of ideal gas PV is equals to nRT. Jadi apa yang kita bincangkan sebelum ini adalah macroscopic properties of ideal gas. Apa dia? Benda yang boleh kita measure seperti pressure, volume, number of moles dan juga temperature. Jadi PV is equals to nRT. Equation itu datangnya berasal daripada observation kita. Apa jadi pada pressure dan juga volume kalau temperature constant, apa yang relationship di antara volume dan juga temperature kalau pressure constant, itu adalah based on kita punya observation. Jadi dalam subtopik kali ini kita nak cuba bincangkan microscopic properties of gas. Sebab itulah kita ada kinetic theory of gases. Jadi dalam kinetic theory of gases ni, yang pertama sekali kita kena ada assumption. Okay, assumption bagaimanakah molekul-molekul gas itu behave. So sekarang ni kita nak tengok microscopic properties of the gas, seperti mungkin velocity-nya dalam gas itu. Jadi apa assumption yang kita kena buat untuk kita hasilkan kinetic theory of gases. Jadi assumption dalam kinetic theory of gases ini ada 5. Okay, yang pertama sekali assumption kita dalam gas, dalam ideal gas, kesemua molekul dalam ideal gas adalah identical. Jadi sama saja setiap molekul dalam ideal gas. Okay, serupa setiapnya. Yang kedua pula, pergerakan molekul gas adalah random. So gas molecule move randomly. Okay, so bila random ni maksudnya kita tak boleh nak tahu bila dia berubah arah dan sebagainya. Dia very random. Yang ketiga adalah berkaitan dengan force di antara molekul. So, dalam kinetic theory of gases, satu kita punya assumption adalah negligible force. Okay, negligible force between the molecule except during collision. Okay, maksudnya kenapa sekarang ni? Setiap molekul itu secara praktikalnya dia memang ada forces seperti electrostatic forces, electromagnetic forces, and then dia ada gravity pun ada exert force pada molekul itu. Tetapi dalam kinetic theory of gases kita nak anggap force itu negligible, melainkan hanya apabila berlaku pelanggaran atau persentuhan di antara molekul-molekul gas itu. Kalau tak ada sentuhan, maka pada molekul gas itu tidak ada force ataupun kita abaikan force pada molekul gas tersebut. Okey, so itu yang ketiga. Yang keempat juga berkaitan dengan force sebenarnya, tapi dia cakap kat sini the molecule makes elastic collision with the wall and other molecule. Okey, kenapa kita nak cakap elastic collision? Kerana kita nak cakap apabila berlakunya pelanggaran di antara molekul dengan dinding ataupun sesama molekul, tidak akan ada perubahan velocity. Maksudnya molekul-molekul itu kinetic energinya tetap sama. So berlakunya elastic collision before and after the collision. So maksudnya there is no loss in kinetic energy. Dan yang terakhir sekali, the number of molecule in the gas is large and the
average separation between them is large compared to their dimension. Their dimension dekat sini merujuk kepada size molekul itu. Maksudnya size molekul itu sangat kecil. Nak dibandingkan dengan volume gas tersebut. Itu yang saya nak cakap. So maksudnya saya boleh tulis dekat sini bahawa the volume of the molecule is negligible. Compared to the volume occupied by the gas. Jadi kalau kita lukiskan gambar rajah ni, volume terlalu besar. Partikel tu, molekul tu kecil saja. Nak dibandingkan dengan volume yang gas ni isi. Maksudnya jarak jauh lah di antara satu molekul dan molekul yang lain. So itu adalah 5 assumption dalam kinetic theory of gases. So daripada assumption ini kita dapat kaitkan di antara pressure dan juga velocity of the gas molecule. So relation yang saya tak attempt pun untuk derive relation ini dekat sini adalah P is equals to 2/3 times N over V times half M V RMS square. Kalau kita tengok di bahagian ini, half M V RMS square. Saya fikir kita pernah jumpa equation ini, half mv square. Okay, so the terms half mv RMS square itu merujuk kepada average translational kinetic energy. Kinetic energy of gas molecule. So maksudnya relation ini menunjukkan di antara pressure dan juga kinetic energy of a gas molecule. So apa yang kita boleh nampak? So ini adalah relationship yang ada dalam kinetic theory of gases. So apa yang kita boleh nampak dekat sini daripada relation ini? Yang pertama sekali, pressure kita adalah directly proportional dengan number of molecule. Dengan syarat volumenya constant, temperaturenya constant. Dalam relation ini. Ini sangat logik lah. Kalau saya ambil analogi kita pump tayar kereta ataupun pump tayar basikal kita. Makin banyak kita masukkan gas ataupun number of molecule gas tu makin banyak kita masukkan dalam kita punya tayar. Pressure tayar kita semakin besar. Okay, so itu yang pertama. Yang kedua, kita boleh nampak dekat sini sekali lagi, P is inversely proportional dengan volume. Dengan syarat dekat sini number of molecule dan juga temperature adalah constant. Ini juga logik. Okay, kalau saya ada dua bekas, satu kecil, satu besar, ataupun dua belon sebagai contohnya. Satu kecil, satu besar lah belon tu, saya bagi contoh lah ya. Dan saya masukkan gas yang sama ni amountnya, sama N dia. Okay, bagi kontainer yang kecil, pressure-nya lebih besar. Dan bagi kontainer yang lebih besar, pressure-nya kecil. So, pressure is inversely proportional dengan volume. Dari segi mikroskopiknya, kita boleh fikir bahawa kalau besar, pelanggaran di antara partikel dengan dinding kontainer itu semakin berkurang. Jadi, bila berkurang pelanggaran tu, maka pressure-nya juga berkurang. Dan satu lagi, yang kita nampak dekat sini adalah pressure itu directly proportional dengan
VRMS square. So, apa dia VRMS? VRMS adalah root mean square speed. Okay. So, sekarang ni kita nak cakap pergerakan setiap molekul ini, dia ada velocity yang berbeza. Setiap molekul mempunyai velocity yang berbeza. Pergerakannya ada velocity yang berbeza. Tapi bila dalam pengiraan, kita nak ambil velocity apa dalam pengiraan kita? Apakah kita nak ambil velocity satu partikel saja untuk kita create equation ini ataupun apa? Jadi dalam case ini, kita menggunakan satu nilai yang saya nak simplify kan, saya cakap nilai itu boleh represent keseluruhan velocity partikel itu secara statistiknya. Kita tak guna mean speed, kita tak ambil average speed. Tetapi kita ambil root mean square speed. Secara statistiknya kita boleh gunakan nilai itu untuk represent velocity keseluruhan partikel gas itu. So dekat sini kita nampak bahawa pressure adalah directly proportional dengan root mean square speed of the particle. Ini juga logik ya, kerana semakin laju satu partikel bergerak, semakin besar pelanggarannya dengan kontainer. Bila semakin besar pelanggaran, force pelanggaran dengan kontainer, dia makin laju, maka pressure akan bertambah. So, disebabkan velocity ada kaitannya dengan kinetic energy. Ya, jadi, saya boleh konkludkan satu lagi relation di sini bahawa pressure kita adalah directly proportional dengan average translational kinetic energy. Ini half mv square. Dia pressure directly proportional dengan kinetic energy of the particle. Jadi makin laju partikel gas kita itu, makin tinggi pressure kita punya gas. Okay. So ini adalah relationship yang saya dapat daripada kinetic theory of gases. Cumanya dalam kita punya syllabus, kalau kita lihat dalam relationship ini, saya boleh potong. Saya boleh potong 2 kat situ dan saya boleh pindahkan V ke sebelah. Dan kita akan dapat satu equation yang lebih familiar yang ada dalam kita punya syllabus, iaitu equationnya adalah PV is equals to 1/3 N times M times VRMS square. So di sini pelajar semua kita kena gunakan equation ini. Okay, so VRMS square, sekali lagi saya ingatkan, VRMS adalah root mean square speed. Okay, root mean square speed. Dan equation ini saya boleh tuliskan in terms of the density of gas. Okay, so yang ini pelajar semua boleh tengoklah dekat nota. P adalah pressure, V volume, N is the number of gas molecule, dan M kecil itu adalah mass of each gas molecule. Mass of gas molecule. Saya boleh tulis relation ini secara dalam sebutan density ya. Sebab equation ni saya boleh tulis sebagai 1/3 N times M over V times VRMS square. Now, N times M over V. Ini N times M adalah mass of the gas. So, number of gas molecule times mass of gas molecule adalah mass of the gas. Divided by volume, itu adalah density. Jadi, equation yang kedua yang ditulis dalam syllabus itu adalah 1/3 times density of gas times VRMS square. So, kedua-dua equation ini, pelajar semua kena
gunakan nanti. Okey, dan kedua-dua equation ini akan diberi dalam exam nanti. Okey. So di sini saya ada sebut tentang VRMS. Ataupun root mean square speed. So apa dia root mean square speed? VRMS. Okey, dia kata root mean square speed. Okey. Average speed square. Average speed square. Kurungan itu adalah average ya. Maksudnya V square. V adalah velocity. V square adalah kuasa 2 bagi velocity. And then kita cari average bagi velocity itu ataupun speed itu. And then kita square rootkan. Yang ini adalah definition of VRMS. Root mean square speed. Dan root mean square speed ini ada equation yang boleh kita gunakan untuk kira nilai VRMS. Yang mana VRMS is equals to square root of 3 times K times T over M. Okay. Ataupun VRMS is equals to 3 times R times T over M besar. Okay, so dua equation ni kedua-duanya boleh digunakan bergantung pada information apa yang kita ada. Jangan keliru M besar dan M kecil itu ada perbezaannya. M kecil itu adalah mass of molecule. Dan M besar adalah molar mass of the molecule. Okey, pasal nilai R dalam fizik ni sama dengan 8.31 Joule per Kelvin per mole dalam SI unit, maka molar mass ini juga gunakan dalam SI unit, yang ini kg per mole lah dalam pengiraan kita nanti. Okey, so nilai K adalah constant yang dah diberi dalam list of constant nanti. Itu adalah constant yang kita panggil sebagai Boltzmann constant, which is 1.38 times 10 to the power of negative 23 Joule per Kelvin. Itu nilai K. Dan R itu adalah universal gas constant, 8.31 Joule per Kelvin per mole. So itu dia equations yang ada dalam kinetic theory of gas, yang mana dalam video-video yang akan datang saya akan bincangkan soalan-soalan berkaitan dengan equation ini. So itu saja untuk video kali ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.